Kardom kar benglong pinya video kelalo nonop che thang nai alang lemen chakra mate alang lemen binong ke beda sing teron nale tum chakra che pajan 2020 kanang bong kolobang soram janong si kusuting kelang men nai lo alang li mate kelang ben kolobang soram janong sinang tum nang ni kang samdun nai lo alang li che pajan nale tum komen bosong tokenang pinik tha to tang de pinege alang li kihit nai surini na koi siang bong che pajan ana video bothak le pinige labang so a video bothak long lang iksinang to tang te video le start iglona kemat pang labang solang majalong ce pajana bang phubena bang pitomen kelai kenlo bida sing teron mate chakra lapen barsa bepi alang ni tumsi labang solam jalong ke ce pajana tum iglo kowe abor labang solang majalong ce pajana tumen kelai kenlo bida sing teron lapen barsa bepi alang ni tumsi labang solam jalong sitame alang ni tumsi ce pajan iglo lapen nong nam che thang klong alamarjan nat pen lo labang solang majanong che pajana tumen ke lai ken lo beda sing teron lapen bhagawati tijopi alang ni tumsi labang solang majanong ke che pajan igatum lo nale tum chakra che pajan 2020 nang bong kolobang solang majang sui kusuting kelang men nai lo nale tum comment box song tokenang pinik tha nale tum nasun kai ki kar biang lomo pe nong nam che thang nai actor che sa video lang iberete nale tum handshake channel besul han subscribing non lapen like ta pig non lapen comment bang negri pinya video gelan sikang ton lo kur bang thu